Hola, ¿qué tal estás? Espero que estés bien. Bienvenida, bienvenido a otra de las meditaciones guiadas de Silvia Marina. Hoy quiero compartir con ustedes la meditación número 6, que se titula Historias alrededor de una fogata, por Silvia Marina. Mi mentora Silvia Marina nos comparte hoy esta hermosa meditación titulada Historias alrededor de una fogata. Silvia reside en Australia. Ella es líder mundial y una maestra educadora con una sólida formación en salud mental integradora y memoria de trauma epigenético. Silvia enseña a las personas a través de sus programas máster de autoinvestigación. Silvia tiene una forma única de medir y equilibrar cuando crea sus talleres y meditaciones. Y tengo el privilegio de ser una de sus facilitadoras de primera línea en Silvia Marina Internacional. Cuando podamos conocernos y vernos en persona, podré presentarte un taller, un curso de formación que se llama Transformando Memorias en el ADN y Retorno al Amor. Estos son dos programas maravillosos que te cambian la vida completamente. Las personas que completan estos programas manejarán el estrés de una manera muy suave dentro de su propio viaje personal. Además, también estos programas van dirigidos a los profesionales de la salud para que se encuentren equipados con protocolos únicos y puedan agregar estas habilidades que van a aprender en estos talleres y cursos para mejorar la vida de sus clientes. Si quieres expandir tu carrera profesional, puedes entrenarte para ser un facilitador de los programas de Silvia Marina Internacional. Silvia invita a personas de todos los idiomas, culturas y países a unirse a su equipo docente internacional. Puedes preguntarme cuando lo desees sobre cómo aprender y ser parte del equipo de Silvia Marina. Hoy Silvia comparte con nosotros una hermosa meditación titulada Historias alrededor del fuego de campo. Ella dice que querrás volver una y otra vez a esta meditación. Así que te invito a compartirla con todos tus amigos. A medida que participes, sentirás una conexión con el mundo mucho mayor que hasta ahora. Te invito a seguir mi voz para conectarte con tus historias de la fogata. Comencemos bebiendo un poco de agua. Y ahora relájate. Hay muchas maneras de relajar tu cuerpo. Aquellos de ustedes que siguen mi trabajo saben que la conexión respiratoria es prioritaria cuando se relajan en el santuario interior de paz y armonía. Respira y relájate. Tu respiración es tu vida. Confía en tu respiración. Imagina por un momento que tu respiración es como el aleteo de las alas de una mariposa, relajando tus párpados y los músculos que rodean tus ojos. Y permite que la suavidad de esas alas de mariposa sean como pequeños dedos
masajeando la parte superior de tu cabeza, tu cara, garganta, cuello y hombros. Relaja la parte superior de la cabeza, la cara, la garganta, el cuello y los hombros. Y permite que esa sensación de relajación fluya hacia los extremos de tus manos y hasta la punta de los dedos. Y hasta las puntas de los dedos de los pies. La sensación de relajación fluye hacia los extremos de los dedos de tus manos y hasta las puntas de los dedos de tus pies. Muy relajante. Todos los músculos, órganos y células de nuestro cuerpo están relajados. Los músculos, órganos y células de nuestro cuerpo están relajados. Respira y relájate. Es un privilegio estar contigo hoy. Durante los próximos minutos te invito a escuchar mi voz mientras te guío a tu lugar de energía tranquila y creativa. Luego iremos juntos a una magnífica cascada. Respira profundamente. Todos tus músculos, órganos y células de tu cuerpo están relajados. Por un momento, imagina que estás en tu lugar más sagrado de la naturaleza. Respira el aire limpio y fresco. Este es tu lugar. Encuentra un lugar cómodo para sentarte y descansar. Respirando y descansando. Nos dirigimos a la onda del sueño. Has soñado muchas veces durante el día. Permite que tus pensamientos, tu cuerpo, tu mente y tu alma pasen a la hora del sueño. Déjate llevar. Hora de soñar. Tu sueño te lleva a tu fogata. No todos han experimentado una fogata en el campo. Hoy les pido que sientan y se imaginen a ustedes y a sus amigos, familiares y amigos que parecen familia. Juntos, todos ellos, junto a ti, sentados alrededor de la fogata. Siente la energía suave y gentil de esta reunión junto al fuego. Que, queridos amigos, puede ser la chimenea de tu hogar, tu lugar feliz en la cabaña o en la casa de la playa, o quizás alrededor de la barbacoa o en un fuego al aire libre.
Escuchas el parloteo de voces, quizás risas y diversión, niños jugando, conversaciones profundas. Tú perteneces aquí. Este es tu lugar. Voces positivas, risas y diversión. Niños hablando libremente sin inhibiciones por la presencia de adultos. Libertad. Libre de ser. Se escucha música, conversaciones profundas. Este es tu lugar. Aquí es donde perteneces y siempre pertenecerás a los lazos de amor y memoria. Te escuchas a ti mismo, te sientes bien contando tu historia y la compartes con todos ellos. Te escuchan. Tu voz está contando una historia y los demás están escuchando. Juntos, reunidos en la energía suave y gentil de esta reunión en la fogata, aquí en el tiempo de los sueños, recordando el ayer y el ahora. Respira, escucha, es tiempo de comunión, es tiempo para ti. Tú perteneces aquí. Sientes felicidad y susurras a tu propia alma, creo en mí, curo mi cuerpo y mi espíritu. Curo mi cuerpo y mi espíritu. Sientes que es hora de despedirte de tu gente, tu familia y tus amigos que son como tu familia. Y te oyes a ti mismo prometer, nos volveremos a encontrar de esta manera otra vez. Y te oyes prometer, nos volveremos a encontrar de esta manera otra vez. Nos encontraremos de esta manera nuevamente. Respira hondo. Por un momento siente que estás cerca de una magnífica cascada. Puedes limpiarte en el agua cristalina. Sentirte limpio, renovado
en paz, conectado a tu cuerpo. Respira profundamente hacia adentro de tu cuerpo. Respira profundamente hacia adentro de tu cuerpo. Presiona físicamente tus pies sobre el suelo. Siente la tierra debajo de tus pies y cuando estés listo, vuelve a la conciencia de la hora. Permite que tus párpados se abran lentamente. Sé consciente de tu lugar en el universo. Muchísimas gracias. Soy Betsaida Delgado Simón y ha sido un verdadero privilegio estar con todos ustedes hoy y poder compartir este espacio-tiempo tan maravilloso. Nos vemos en la siguiente meditación. Un abrazo muy fuerte a todos. Besitos.